Ay, kakokowa ka, dapat ang kowa, sayang mo bili makowa. Di ka magani makamang ini, masana ka pagdamot. Makaya. Makaya ba naman natin ang bata? Bata ko na. Baitul Magugo. Mabakal ini ginawa na kata saki mana mana sa binanatan ka. Daw kata mo pitido. Ito ba? Kalau ko pamitulo sana. Ano kami nasa kakalambol kita. Sa ko na to tayo, piya-piya karna. Kaya ko mataw sa kataya ko na lipatan to, may pamilya to. Maso mabono tano na. Salamat ako, di ako kayaya. Ako na tong ilo mga kaya to. Sa ko na to, tayo ko na biya-biya ka, ka. Maya ba sa kaya ko na mga otak ko, ah. Ino siya, mano ko pandamat, ah. Aya ko giginawa taya na, kasi na sa Mironi na. Kala ko na pinakiran ko kanina sa Mironi na, may tumi pakiran ko sa ka. Natama, mapakiran ko siya na mga kapakit, pagkalimot ko. Ugat, ako na pagkatuli, kung wala, di ako na kung wala. Ay, di tabo ka sigurado, tayo ko. Tabo ipuan ikura. Apagayawan i btad, pmpalibasa kokol, ptalo sa kakabol, a manitaw a biban, a bolawan i katalo, manitaw a biyay, intan i kambariba, a makatagit sa kokol, maiti sa kakabol, kaasa ka di lontangan, sa kangoda na ginawa, makapatagaman, kitsa ka di na gidar, a di ko kabalawagan, i banta ka ginawa ni, di ko kapangaratan, i simaro na ginawa, ni pagitsa ni ginawa, sa lombay na pamikiran, ka aya bantang a bnar, babay bo si Aisa, makapatagaman, sa kangoda na ginawa, na sima-sima ka man, o pipiratas ka man, ni pndalabasal ka, sa kangoda na ginawa, o manday ta pmbknan, sa kasomba paginalang, kadong paginantara, ka man didingni, ka manaman misaki, a ptala malagiban, ptala tago ibasa, a pamaratairingay, sa manga tadayan ka, kna pagarakalang, kna pagopagod, sa ringay sa laran ka, kudine, kende, dengede, ika kna kula sa pingil, so mama, longa, banda anding, sa kasolapid a mamot, ko ikam pinalatokay, kna na sa pandapat, so malonga so kipolo, sa kasobid a manayo, ko sa piye binoloto, ka magoso bayo kangka, pinamola si pikil, sa lo salimbayan agi, a di balili sambalan, ka pandapat i mimbakan, pinotot i pandapat, sa lo sa ija matampal, a di mada pamandasan, ka pikil i mitakna, sa ringay sa laran ka, kudine, ne. Meto ko. Hello. Koko, paro. Mali sa apa sini ginawa ni? Mali sa gawla ti, gama so mangura ni ginawa ka. Ha? Di na sukat apa yang katuto, maso di masaya sa kauma niya to. Bagi-bagi ta sangko ko, ah. Kati makakuha ka ni isa niya. Kabaya mama. Lagid a manis ka. Maputi ka ba? Mapatiriya ka ba? Marag ka bibuawan ka. Marag ka bibuawan ka. Na mapipira sa kapagidsangan ako sa kamasi. Mami sa kamasi lagi. Rita na ko na. Sa manga tandaan ka, na di ka magilayani, isoda ko na pagagawan sa ilong at sa kanggaring, ka sa lawas a sanggay, pida ko sa bilangan, ka tabolo ko mapikil, so sampili pati manis, iteng ko sa patayan, ni kakawan a tamani, bolog ko matinganin, so noli pati warna, na isel ko sa pobol, ni kakawan a tatabi, na kamakamamayanan kay, makabosi palandag, dala mata ko matag, manakabosi tongkong, ari pa sa kalandaman, ka aya lakn a pikil, sa rigay sa ranan ka, inalaga inalang, inalabi kong manaw, i makalagilay mandod, i manga tadayanan ka, makalayo baratan, i manga lokosan ka, sa isa panalagiban, ka aya bantang a bnar, na makasagadagay, minong kita kutika, na pinatakna ka man, koda lomapikol lagat, pinambagang ko saka, koda malako karonan, kapipasari sandatoy, matalanga tsopadan, a pandan a masiwata, matanto so balongis, balongis a mataya, na ito gari kong wujud, so kanta na sa bukol, da kabasi sa panamolak, kamapasino na mamot, yalata ko mamola, so maropindig sa palaw, kabasi sa pangudali, da kamarino na kanayaw, dire, ne. Ya ko kamo Jogja. I love you, Aisa. Nagala ko na ako, sorry na, ka, kung ginagina ko, si kaoma ka. Kaoma ka, minuto ka? Sabi, kaoma ka? Kasapo na naman mga katamutan. Baka muna. Aya batang a pnal a bapay mo si Aisa. Ana didi na bagalongan ni kamar suliligi ano ganti ka kamatari si maka o kabita jawi na saga sarabata na sa bulawan diri bagampay na landong ko sa di kamar diya siya. Di ka mapano-pano ka sa kebit ito sa mokola angona. Abimba ateka. Ana lamona bililang ko ana sulang ko na payag. Nagay bandong na tamba kaya magkakabana. Kanaya ko kangkali sa mga tanayan ng kanisa. Amo sa nga pag-iin ako. Anda pangalogong ka, taga kawritan na magaw. Anda na sintan ng katarga kampong a balulaw na naman ka sa pantara, maya ka sa pangaba, ka sa laki, akong ka para sa kangura na ginawa ko di ini. Nalilingiti. Ika aya batang a bnar, alay bralilagan di nga hutong kay gugu ka po sa batas na sa taganda, kabenar ka lumbay ako, sa kangura na ginawa, pipaso di sandatoy, dili matagaman lupa, isa kang nalagalingan ka sarapa, matsuyang apaka amamud. Pakambetaden ako sa batindeg sa batanto sa lalas sa dalahinon. Pipasar i sandatoy, sakit lagi sa laban sa kakudan na ginawa na sa kay patindeg ako, abala man di sayengan, sa kay paayanan ko, asikay na dalaba ko, di ini, di ini, di ini. Ikaw na wala isip mo. Otoran. Kakikina trauma, ipasa ko sa kira ko, ko ko dore. Ikari trauma ko to dore. Wala, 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 wala. Miyakaomagaw ka. Kapaigo bo. Nagkat kamo, kamo tamo. Wala ko kamo sa kipagidang ka na, wala tingaw, dami niyo mo ka. Oto. Dating gawii. Pugi ka patay ko. Macam ano naman sa buko? Ano ka niya yung tao? di. Dai. Makawan a to ako.